aprangsi nilihin pen kadu ave kar bisolang do rat phan kardom pajit ulo kardom pini labangso a video along pen nilitum bielo ahin pen rat phan kapechini kenang so lamdo labangke non head jong by the authority of Election Commission of India ahin pen kapaklan pon lake ilitum phan voter ID la pen ke Aadhaar card link kuri nangji pu ilitum phana ke toido labang ke ilitum kadu gawi tum tame la so sai ka cheklem du nangji kenang sop lo ilitum ke claim nangji koson lo labang so towar bang ke la hen lo nona bang ke ilitum online pensi ajara kamta claim du nang po online pen pulo tang te ilitum anutin nari deng ta mobile do la so mobile along sitame tuma apps install pen online pen tum pachok dun me labang ke voter headlines do NBSP do lason kaprek apps do laben ke nalitum dukan along sitame computer dukan long pen sitame la voter ID la pen ke Aadhaar card link kori din igmelo la pen ke nanglitum ako BLO along pen le humri pen haladak pen ta chepachok igme BLO along talason thak thak online akam son lo haladak apps dulu Garuda apps pen tame chepachok ni la pen ke aru las an sosial ko pachini ponji do thulang nanglitum la akimi a voters amen ka chathabye tum sitame dolang polotang te nanglitum sitame online pen tame ba nohok pen sitame non cepachok dunji apo dolang lapen ke aku nangletum aku komarne jong si amen akur address lahai kecok ce dokok pusitame online penaletum cepachok dun melo lapen ke aku komarne atum apuria lang bong komarne avedet lo ba dakpendam juilo patum sitame laso deletion afom do ladak form 7 along fill up and lata cepachok dun melo lapen ke aku komarne voter ID ingbodet mate damage det missing dokok patum sitame la nona por itum cepachok dun unji online pen BLO tumalong humri dam pen lapen ke aku komarne atum ladak pen kaceterek laso polling station pen another polling station kaceterek je atum do pusitame la nona por hutsil tum cepachok dunang po ladake tum ke claim nangji a form mate atowar nagathan do form 6 lage akimi tum kachathap aphan lo lapen ke form 6B lage Aadhaar card pen hala voter ID link ka kuri ije aphan lo lapen ke form 7 do lage nangli tum men kachepa pre aphan lo lapen ke form 8 do labang nangli tum kachepa chok mate kachepa king je aphan lo lage nangli tum laso polling station along ka pre polling station mate aro ladak komane amen akur address lai hui arong kecok cita ladak pensi cepachok ikut form itu nong pensi apen ke aro kenang sot kopi dolang labang ke nalitum han kadu phanta kachuningri padikrim lo laso saya bang ke nalitum untik ake prapen nalitum claim back nang po claim clip pulo tang te mo phi ilitum aku kasik sak lang thujuji asi labang nili kadu kawe arat phansta me chuningri si laso saya bang ke claim dun se rak je phansi pachini ponila